Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Former First Lady we! RG we! Ifedusi we! Magulewa alipo ambiri ya Former First Lady. Kwa malingana ndi nthawi taona kuti tidule. Patakali pano tiyapempha a Vice President atu Honorable Bright Nsaka nanena kuti kumapereko tizika chani? Honorable Bright Nsaka kudati yankhule. Bwana vipi mukamaliza kuyankhula mutuzisira a Former First Lady. DPP woye! Professor Arthur Peter Mutharika woye! Professor Gertrude Mutharika woye! Balaka woye! Ifetose woye! Tipepese deti tinala kuisa sijojo langa tinavotera chikangawa sijojo langa tisaperezaso ngati DPP woye! Osataya nthawi ulemu kwa inu Professor Gertrude Mutharika a First Lady atu ulemu inu a Regional Governor kuno ku Eastern Region Bambo Chikwanje ulemu inu Mai Kandewu 24/7 Director wa Mai kuno ku Eastern Region ulemu inu Bambo Makande amene muli Director wa kampeni ku National Governing Council ndima Deputy Director onse aku National Governing Council amene muli pano ndima ndi mtima amukunde kubanga recognize ulemu amfumu athu ulemunso mashado athu apuli muli pano ulemu inu maimbirizi ndi ena onse amene makonza msonkhano uno ulemu anu. Ine ndigwirizane ndi a Regional Governor kuti mene timaumvera msonkhano uwu munthu wa ndevu makamaka ndevu zoyera samafunika kupezeka pano. DPP woye! Oba ife timakumbukira amayi kuti tikakhala ndi misonkhano yathu kuno ku Eastern Region mukakhala ndi mpata simulephera kukhala nafe. Ndikukumbukira malo omwe wano tinapanga msonkhano wathu waukulu kwambiri munakhala nafe pompano zikomo kwambiri. Komanso tinapanga msonkhano wina kuja kuchinama ndi kuzomba mutapeza mpata munabwera kuzakhala nafe. DPP woye! Ndiye ife timanena kuti amatitu tidzakwa kuti konsuyo mtaniso kadugwe nkutani ndiye amayi abange msonkhano ife tisakhaleko ndiye tinapempha koma kunyengerera koma kudati kena komwatirola ife tili pano. DPP woye! Msonkhano wa mayi ndi wanu andi ife tilibe mawambiro yankhula mawu ambiri andiyankhulira a Regional Governor anga achikwanje. Mutandiuzire uthenga kwa a Professor kuti ku Eastern Region kuno chipani ndi champhamvu. Chipani ndi champhamvu chifukwa tonse amene tili ku Eastern Region amaudindo timagwirira ntchito limodzi mogwirizana. Ndipo ife amayi kuno ku Eastern Region tichita manyazi iyayi. Mukhulupirire kuti chipani kuno ndi champhamvu. Mukaona kudera mashado akulimbanira mipando mungoziwa kuti chipani ndi champhamvu kupenda. DPP woye!
chalo takulandirani ndipo mukuyimira chipani chimene chilalowe mboma September 2025. Amayi inu anthu akakuonani amaona adadi, akakuonani inu amaona adadi, ndipo akaganizira adadi amaganizira chakudya. Akaganizira adadi amaganizira fertilizer wa ulere ndotsika ntengo. Akaganizira adadi amaganizira mitengo yotsika ya chakudya ndisina zokusoku. Nkuona amayi kubwera kwanu lero kwapasa anthu achilimbikiso kuti adadi aja akubweranso. DPP oye! Ndiye ndifunsefunso, alipo amene angavotere Chikangawa yapa? Alipo amene angavotere Chikangawa yapa? DPP oye! Amayi ine chibadwire Malawi muno, sinaone Amalawi akuvutika mmene avutikira zaka 5 zachapera. Palibe. Panali ena ake pakatipo apo anakulamulira pang'ono timayesa kuti ndi amene adalakwisa zinthu. Oranso amene aja awayanya awa. Ndinafunsa mtolankhani wina wake, mtolankhani akundipanga interview, ndiye ndinamubwezera kuti iwe tanduze chimene apanga achakwera chiyambire chija chimene analonjeza nkuchichita. Chilipo ngati mukudya katatu inu, magesa jakubwera ulere nanga mapasipoti ajatsisa koma zofunika ntchito jakulembani. Ndiyeno wovotera achikangawawo usawi ichichi. DPP oye! Amayi ndikusimikizireni kuti kuno ku Eastern Region chipani chinasamira pasapoti ya azimayi ali apawa. Chipani chimadalira azimayi, mukangane msonkhano uliwonse ngakhale wa ife amachuluka ndi azimayi. Zochitika pa msonkhano zambiri amachita ndi azimayi. Tikamanena kuti chipani chikuyenda bwino timaonera kuti kodi azimayi akutisatira kapena iyayi. DPP oye! Ye ino kubwera kwanu kuti muzayankhe ndi azimayi kuno mwachigwira ntchito yopambana yolimbikitsa chipani kuno ku Eastern Region. Ndikuthokozeni amayi chifukwa maganizo amenewa, ndipo ndikhulupirira kuti mmene anenera anzanga kumbuyo kuja musasire pomwepo koma mutithandizire ku Eastern Region kuno kuti chipani chikhale cha mphamvu. DPP oye! Ndiyeno ndikupempheni anthu akubalaka chifukwa ena akumanena kuti kulakwisa kumene kulakwisa achakwerako akutipangisa kuti DPP iwine. Izo ndizoona, koma DPP singawine inu musanavote. Tamadadete iwe ajalepera kale odakhala kuti abapali achakwera abapali njinga iwina ndijani? DPP oye! Koma mupite mukavote payambanateti kuti pofika 10 koloko pa 16 September ameki ataziwa ngati zosatira. Sichonjeranga. Monga 1994 ija timati tikamachoka mabanga timati timavota 1993 timavota zoti referendum eti
kumangona atambala wakuda alimbwe basi basyocho kumazola kuti kongere asiyatani ndiye nanunso muzaonesese kuti pofika 10 koloko makosi atambala wakuda alimbwe. DPP oye! Ndiye chikwanje chodulira kosi latambala ndichani voti yanu tambala tweti. Ndiye no ine ndifuna kubalizana nenso ndione mavoti a Professor Arthur Peter Mutharika bado. DPP oye! Chala mwamba cha Professor! Chala mwamba cha Professor! Apai mazoni nanoka uno DPP sinasowera uno anthu andishembekezo kuti Professor abwere. Ndiyeno pano pali akulu andisimikizira kuti ayimanga mvulayi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.